Assalamualaikum. Oh, selamat siang, sanak sadonyo. Kini ambo sadang duduak di saiyo, sadang manunggu kawan. Kawan samo sekolah STM. Kebetulan nyo artis kini, artis lawak Minang. Si Panjul namonyo. Tu nyo urangnyo tu ha, manggawek kapalonyo. Jo, di dalam tadi. Kurang jalan, Ustaz. Ayo. Nanti di bawah ruang beli ko. Kok iyo diambiak selalu. Ko kan dia gini ko dia ambiak. Buah. Sia namo lah? Tu lah. Yo, nak lah. Yo. Teh talua je nak kadai. Teh talua dah. Terima kasih ni. Bek talua. Bang, kalua ni apo sih, Bang? Lai pakai ati biak tu. Lai nak putiah sa enggak? Jul. Ha. Pasang pado bola kan, cek, ah. 50.000, Bi. Ah, tu. Tu iyo 50.000, iko, buah kalek, buah tahu kalek tu kena dulu dah nak, kan? Sal. Ah, ndak itu den salang janjang Pak Men, bah, pakai kawek las, Lisa. Eh, jan buah mau Pak Men. Pak Men kau. Tu Pak den. Tapi di Tetang Kerambi pasang lelek, Jul. Rancak pakai kalu dua sajo lai. Di ma? Den lah 2 hari manelpon. 2 hari bana dari Serukam ko kamari. Ah, kendala sabananyo. Tujuah buah bukik dilalui dari ni nah. Bara kali bacakak? Ah, limo kali cakak di limau. Jo limau. Nan terakhir jo, ah? Hah? Hah? Nan terakhir jo bacakak? Nan terakhir jo urang rumah. Jo urang rumah bacakak. Bri, bri. Bri ko arti ka? Barang sia. Bri tu. Kan bri, B R I, bri. B R I. Yo sakali lah bri baco lah. Sia guru dulu? Pi samo guru. Jadi bri. Bri. Kalau BANK tu apo baco lah? Bank. Ah, bank. Bri. Bank bri. Itu yo. Deh, takuik anak tu caliak Anjul lah, cito ko. Nyo takuik, nyo takuik kuciang, nah. Mintak kuciang ka apo, mintak. Bayahnyo babak kah? Api lah. Putiah dah. Tu warna putiah, ha. Ah, iyo tu. Tapek bana Panjul tu, iyo pandai bana, samo jo icik urang awak namo tu. Bunglon. Ah, bunglon. Baso Minangnyo, ah? Oh, codak. Codak. Iyo. Iyo sasuai jo tampek lah, yo. Di ma duduak barubah nan. Ah, barubah nan. Ko baju nan merah ko, ko nan tarang bana. Oh, ko katiko den main di apo mah? Oh, rematik. Rematik, tapi baju putiah yang ngicuah juo. Ini kini kan urang sirah. Real Madrid dakek-dakek siko. Ah, iyo. Ado Real Madrid dakek-dakek siko kiro sanak. Di ma tu? Real Madrid City. Real Madrid City di ma dakek-dakek siko di ma yo? Kat Sangkiri tu, ha. Ampun, den tu lalang tu nah. Ah, tapi iyo Cina, Pak. Iyo, iyo. Ni main bola apo nak? Ko main bola, ko ka lapangan, ko jan ka duduak, ko bawa sepatu. Ah, jan sepatu kulik ko. Ko bawa sepatu bri kan. Den sepatu dak buek, surang tangan den buek cieknyo. Tu jan kau simbek bola. Den pi nangkok bola kan jo den. Tu kau simbek ko, guys. Dak den loncek kan nyo. Oh, kecil kan? Yo. Tu main voli nah. Bisa main voli, bisa je bawa. Pandai mah, mana kerancak tu lah. Kok main bola? Di lapang ma, cek tu? Lapang Terandan. Kiceng ka siapo cek deh, harus tibo nyo. Siap. Pemain nan nongeh surang tu ah. Ada. Kalek tu ah. Oh, kalek. Ada pun cek. Suruh nyo rajin latihan. Yang tu Basna nak. Istilah kini ya. Lah, Yanto Basna lah, oh, kini tu Yanto Basna lah ya. Ero Rimbo tapi tak ada lah. Eh, Rimbo lah pensiun ya. Kini lah pensiun lah. Tapi ya, cok bundar gitu. Kalau aku rujuk tagak dah lah nyo. Imbek tu. Imbek tak ada lah. Cok bundar gini. Kurang minum air putih lah. Teh talua minum dekat dia, Pak. Nah. Cubo lah promo teh talua apo, Cak? Yo lamak teh talua. Sia namo ambiak tu? Uniang. Ah, Uniang tu di sayua lah. Di sayua tu, Pak. Lamak teh talua. Mantap, Niang. Teh talua sayua. Sudah makan dia pai dah. Yo, Niang. Sudah makan dia pai tu. Oh, tingga pitih ke. Ya, ya, iya, jual. Ha, tapi den karajo di apo tu? Diberi, ya. Den karajo diberi dari lah. Karena iyo, sia-sia nyo karajo diberi, ya. Bebek. Ha. Si Sagi, si Robi, banyak lah. Banyak ado diberi, ya. Si Bayu. Bayu, si Bayu. Bayu diberi dia, si Aan. Aan diberi dia lah. Iyo. Oh, salah. Banyak lah, lupo dah namo urang. Si Yogi, Yogi diberi dia lah. Yogi Cemak. Iyo. Yogi Cemak diberi dia lah. Iyo. Ini tinggi sikit lah. Tapi dia jauh sini. Di Sungai Sungai. Ah, iyo, Sungai Sungai, ya. Oh, Bayu, cek. Bayu adiak dia nah. Tu, adiak dia nah. Sangka lah, Sangka ni. Oh, Sangka ni. Iyo. Brand dia nah. Dia nak nyaka ya. Di lua je nak, tu kalau diberi dia nak lah. Diberi dia ni, ni asli. Nyo bapaham. Mungkin dia tahu lah. Oh, bukan lari. Di malam-malam, Anjal. Kalau ada malam ni, sekali malam. Acok lah main bola malam ini. Kopi lah samo di Real Madrid tadi. Di mana main bola malam? Oh, dekat. Nampak dari urang, ya? Iyo, nampak di urang. Ndak nampak tu urang tu jin main bola, ya, deh. Malam. Iyo, main bola malam. Main bola kaki. Iyo, main bola kaki. Itu pangana ka ma ko, ha. Di dek malam lah sabuk tadi main bola, tapi iyo. Tapi itu jaya Solok kini, pi lah tu lampu pang leka tu. Lampu tembak gitu lah. Iyo, itu saketeknyo. Tujuah buah. Kan ampu buat di pun lah. Tak wah, kan ampu kan. Tak di siko tak. Kok jampu kaki manyimbek dia kanai. Iyo, ya. Iyo. Kok ado teori ni, ya, jadi pacan ndak? Iyo. Itu juga. Ha, ha. Tapi ni kan ndak tasipak lai. Lai. Nyanyi Teh Talua, Cik Jul? Nah, tu kalek nyanyi tu lah. Eh, cubo lah. Dia mah pandai nyanyi Teh Talua tu. Cubo lah sakali-sakali. Ndak pandai, nan Medru suruh pi kalek. Nan artis nyanyi. Terkenal lo kalek ko kan? Nah, nah, nah. Ya, di ma? Sadang 100 sajo, Pak. Iya, namo tu. Dunia Maya. Ah, tu ah. Cik aku di Kota Baru kan lain? Kota Baru dah, ya. Calon tanah gagal lah. At? Mencalon. Mencalon manganyo? Ndak jadi bupati. Di bupati. Eh, mandai yo.